Estamos en la segunda llamada, por ahí ya en un ratito más vamos a dar la tercera llamada. Recuerden, los boletos desde el primer día son válidos, nos están informando por aquí. Son válidos los boletos que participaron desde el primer día, para que estén pendientes, por supuesto, en una bonita rifa que se va a hacer ya en unos instantes más, ¿verdad? Hoy que estamos echándole aquí unas cumbiecitas, unas salsitas, estamos haciendo un poquito de música. Para la gente que nos alcance a escuchar, les damos la bienvenida a esta bonita expo y por supuesto con toda la gente de SL Pro Lighting, muchas gracias. Hoy le estamos dando la cordial invitación, buenas tardes. Continuamos, segunda llamada. Seguimos adelante, jóvenes. Buenas tardes a la gente que nos está escuchando del otro lado, a los alrededores, lado izquierdo, lado derecho. Seguimos adelante con cada uno de ustedes. Estamos ya en la segunda llamada para esta bonita rifa aquí con toda esta bonita empresa, ¿verdad? Que nos invitó de este lado a hacer un poquito de música para cada uno de ustedes. Recuerden, los boletos del primer día, del segundo día y del día de hoy pues van a ser válidos, por ahí nos informan, van a ser válidos para que pues estén pendientes, ¿verdad? La gente, vamos a hacer una rifa de este lado con esta bonita empresa SL Pro Lighting, para que estén pendientes. Vamos a hacer una rifa ya en unos instantes más.
Estamos ya en la segunda llamada. A la gente que guste un saludito, con gusto aquí en cabina se lo mandamos directamente, orgullosamente, directamente y orgullosos de San Juan Patitlán, Colonia Patitlán, Ciudad de México.